Oi, kalati yo. Ka puaso ang tu, yo? Waang tukang usia urang tadi. Waang lo indak puaso. Lah gadang iko lo karajo ang, ayo, malu den. Den kecek ka ayah ang. Alah jadi bali kue tadi, Jan? Tu alah nyo, ko kue ah. Ya, tu mantap, lumayan. Lamak ya, ko. Dibayia jo kue. Wah, iya, banyak lo kan untuak minum kan, deh, maneh. Di ma duduak? Ah, mandok lah, mandok lah. Di ma? Ai, di siko duduak Jan ah, kan talampok di tangkambia ko. Iyo lo, ma ado nampak urang lo dah ah. Ado, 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 siko duduak. Alah, siko lah, leh. Nampak siko tengoknyo. Ah, Jan, buka lah kue tu, Jan, urang langang mah. Bukaknyo kuah. Boleh ko doh lamaknyo. Kalau awak doa, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika jazatu. Amin. Alah, makan lai. Lah, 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 lah. Dulu lah. Jan sampai nampak di urang nak. Nampak di urang, wak lari tarajang aja ko. Lepok ah. Masuk eh ah. Ndak nampak eh urang tu, urang tu awak dalam salaknyo. Ko preman lingkarak baduo ko mangalai ko. Dak puaso tangah ari ko, eh. Mamak punyo duit di bawah kambia mangai tu. Ado den turuik apo. Oi, tangah namo kau. Tangah ari nak puaso ka lingkarak kau, ayo bana je nyo. Lari eh. Kue tingga, rokok tingga. Eh, puaso lingkarak kau dah. Cayok ado yang. Tapi paruik litak lah. Tak ado urang nak karak ni, weh. Salah lagi, eh. Awak lah, lah. Bismillahirrahmanirrahim. Rokok ado, kue ado. Mampu lah. Jadi den ndak lo puaso lah. Lagi, eh. Nah, ayo nanya. Woi, kalati yo. Ka puaso ang tu, yo? Waang tukang usia urang tadi. Waang lo indak puaso. Lah gadang iko lo karajo ang, ayo, malu den. Den kecek ka ayah ang. Baa lai, Man, kau dak sahur tadi, Man. Kau litak kue lampak lo. Pado mubazir, tak makan. Oh. Ado lapa lo mah. Ayo lah. Ah, lamak lah, lamak. Kue lamak. Tapi jan kecek lah kurang. Eh, ndak, awak duo, eh. Kakarak dia lah lagi usia. Iya. Oh, lamak lah. Pikia lah pek den ya. Walau banyak lah makan tadi. Ado lah batal lo puaso den diang. Manih lah lambek tibo dia. Oh, wah. Ciek nak lamak ni, cubo jalan, cubo jalan. Lamak apo? Ado doso tangguang urang deh. Deh. Amak dia mah. Doso tu awak badoso deh gini, eh. Urang tu. Nah. Hah? Mak. Ya. Aia ado lah. Ah, lupo ni. Kau bali aia kalua, Pak. Tahu urang, eh. Tu urang kecek lah, den ndak puaso ko. Eh, alah, Ben, tu urang ka sawah. Ah, nonok ni ko. Nonok ni. Apa tu? Ado kopi deh. Alah. Alah. Kan terus ko, ko. Ko nak bali ang, ko den kecek ka ayah ang. Tapi nyan mani sabuik ka ayah ang nak. Ndak, ndak. Nah. Tungguan ko. Ade, ade. Mati lah den sangko den kanai agiah tadi tu. Kiro indak lo puaso doh, samo je jawabnyo. Aia nan dibalian kai. Mati lah indak auih nunggu sinan tu, eh. Nah, nan jaleh awak. Kini ko makan lamak. Pulang lai. Mati lah nunggu, eh. Woi, kalati yo. Ka puaso ang tu, yo? Waang tukang usia urang tadi. Waang lo indak puaso. Lah gadang iko lo karajo ang. Malu den. Den kecek ka ayah ang. Alah, Man, di ma? Kau dak sahur tadi. Kau litak kue lampak lo. Pado mubazir, tak makan. Oh, ado lapa lo mah. Indak, wani sato lo, cak. Nampak angin tu. Itu angin tu. Itulah gagah ni tu mah. Kau ni galak. Galak indak. Indak kan diariak lah, dah. Kecek kan diariak tadi tu. Iyo kan alah diariak, diariak ni mah. Awak sangko kan diariak. Aduh, lah, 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 lah. Dah lah, dah lah. Aduh. Astagfirullahaladzim.